بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз, Аллагь буюрса, инсан герти сёйлемекни гьакъындан ва ялгъан нечик яман затдыр ва бир-бирде алдатмагъа ярайгъан ерлер де бола, шо гьакъда, къардашлар. قال سيدنا عمر رضي الله عنه, бийибиз Умар асгьаб айта, оьзюгер Аллагь рази болгъур: «عليك بالصدق وإن قتلك». Сен герти затны айт, ва шо саялы оьлме тюше буса деген. Дагъы да айтгъан сёзю бар: «لأن يضعني الصدق وقلما يضع». Мен гертини айтып, эниш тюшмеклигим ва кёп аздыр деп айта, гертини айтып эниш тюшген адам. Магъа артыкъдыр, сюйкюмлюдюр ялгъанны айтып гётерилмекден, ва ялгъан айтып гётерилгенлер де аздыр деген. Ахыры ялгъанны эниш бола. Фудайл бин Ияд рагьимагьуллагь айта: «ما من مضغة أحب إلى الله تعالى». Гьеч эт гесек ёкъдур деп айта, оьзюню Аллагь кёп сюеген, тил герти затны сёйлеген болса деп айта. Шу тили булан адам герти зат сёйлесе, инсанны бары да санларындан лап да кёп сюеген ери, эт гесеги шу тилдир деп айта. «ولا مضغة», дагъы эт гесек ёкъдур Аллагьу Таалагъа бек ачувлу, Аллагьу Таала шонча да сюймейген, «من اللسان الكذوب», ялгъанчы тилден деген. Шу адам ялгъан айтагъан заманда ойлашма тарыкъ, лап Аллагь ачувланагъан ишни эте тураман деп. Шу тили булан. Къарагъыз, бир хабар айтайым гертиликни гьакъындан. Асгьабланы болгъан иши. Шаддад бин Гьад радияллагьу ангьу эсгере, асгьаба, шулай аты булан: «أن رجلا من الأعراب», араплардан дей, бир танымайгъан адамдан арап гиши гелди Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына ва инанды, ва Пайхаммарны артына да тюшдю деп айта. Сонг айтды Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам: «أهاجر معك», сени булан гьижрат этме сюемен. Гьижрат деп айта переселение. Бир ерден бир ерге бара буса, дин саялы, динин юрютмек учун бир ерде къоймагъанда, шогъар айта гьижрат деп. «فأوصى به النبي صلى الله عليه وسلم بعض أصحابه». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, яни асгьабаларыны бирлерине айтды дей, шогъар васият этди. Шогъар гёз къаратыгъыз, тарыгъы, къуллугъу бар буса деп. «فلما كانت غزوة». Сонг бир къазават болгъан заманда булар къазаватгъа чыгъа. Арасында бу гиши де бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, асгьабалар о давда оьтюп, давдан тюшеген пай бола. Гьали капирлени оьтгенде алагъан. Шогъар гъанимат дей. А бу гиши буса давгъа бармагъан. Давгъа баргъанлар булан чыкъгъан, но шо тюелерине, ашайгъан гьар бир матагьына къарамагъа айрыча къалгъан болгъан бусурманланы. Ва пайланы пайлайгъан заманда асгьабалагъа берген, шуну да шо баягъы арапгъа берерсиз деп, тюелеге къарайгъан бир пайны асгьабалардан таба йиберген. Ал гелип бугъар пайны берген заманда бу арап айтгъан: «ما هذا, бу недир?» – деген. Асгьабалар айтгъан: «Шу сагъа тиеген пай», – деген. «Шу давгъа чыкъгъан саялы Аллагьны элчиси сагъа пайлады», – деген. Къарагъыз бу арапгъа. «فأخذه», алып шо пайны да оьзюгер берген, геле Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына. Гьалал кюйде берген пай. «فقال: ما هذا, бу недир, гьей Аллагьны элчиси?» – деген. Пайхаммар айта: «Шуну сагъа мен бергенмен», – деген. О заман о арап айтгъан: «ما هذا على هذا اتبعتك? Мен сени артынга тюшмеклигим шулай дюньяны малларын алмакъ учун тюгюл эди», – деген. «Мен сени артынга тюшдюм, – деген, – мени тамагъыма окъ тийип, шу ерин деп гёрсетме де гёрсетди», – дей. «فأموت فأدخل الجنة, оьлюп женнетге барма сююп гелгенмен мен», – деген. «فقال», ону о сёзлерин эшитген заманда Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «إن تصدق الله يصدقك». Эгер сен герти шолай негет булан чыкъгъан бусанг, Аллагь сени герти этер деген негетинге. Болдурар деген. «فلبثوا قليلا». Аз заман да гетмей, бирдагъы керен шону токътап, шо ерде асгьабалар бирдагъы давгъа урунгъан. Давгъа урунгъан заманда, дав токътагъанда, оьлгенлени жыягъан заманда, шо арапны да алып гелип Пайхаммар алайгьиссалам янына гелтирди. Окъ гирген оьзю шо гёрсетген ерине. وقال النبي, Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «أهو هو», — деген. «Шому шо баягъы шу ериме окъ гиргенни сюемен деген арап шуму?» — деген. Арап деген заманда англашыла, бу Маккада бусурманланы арасында турагъан арап болмагъан. Бир башгъа ерден гелген арап, ят арап. قالوا, олар айтгъан: «نعم, дюр», — деген. О заман Пайхаммар айтгъан: «صدق الله, шу айтагъанына гёземеллик учун, макътанмакъ учун айтмагъан эди. Аллагь учун герти кюйде айтгъан эди, Аллагь шуну мурадына етишдирди», — деген. ثم كفنه, дей. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам оьзю шону гебинлеген. Яни шагьитлени акъ простыньлагъа чырмамай, оьзюню опуракълары булан гёмюп къоя. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню тёшлюгюн, къайда барагъан заты, Пайхаммар оьзюню гийген тёшлюгюн шогъар гийдирип, алгъа да салып, шогъар намаз къылды, дей. فكان فيما ظهر من صلاته. Кимге буса да Пайхаммар тёшлюгюн гийдирмеген, къардашлар. Сонг намаз къылагъанда Пайхаммарны эшитдим, дей, дуа эте туруп: «اللهم هذا عبدك, Аллагьым, шу сени къулунг, خرج مهاجرا في سبيلك, сени ёлунгда гьижрат этип чыкъды», — деген. Дин саялы деген, таза сени сююп. «فقتل شهيدا, шагьит болуп оьлдю. أنا شهيد على ذلك, мен шогъар шагьатман, ай, свидетельман», — деген Пайхаммар. Кёп бар давда, кёп капирлени де оьлтюрюп, кёп ишлер де этген. Женнет булан сагъа сююнч деген заманда бирлери йылай туруп: «Сен не билесен, о женнетге бардымы, къайда бардымы?» — деп айтып болгъан. А бугъар оьзю Пайхаммар шагьат болду, Аллагьны ёлунда шагьит болуп оьлгенине. Шулай, къардашлар, гьар затда герти адам табулса ваъдасында, Аллагьу Таала етишдире. Сен герти кюйде бусурман болуп яшама сюемисен, Аллагь сагъа шо яшамагъа тавфикъ бережек. Амма сен лицемер болуп яшама сюемисен, гёрюнюшге яшама сюемисен, шо кюйде гёрюнюш булан оьлежексен ва гёрюнюшге гёре къыямат гюн тиргизилежексен. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Къарагъыз, къардашлар, Абдулкъадир Жилани рагьимагьуллагь, бу уллу алимлерден ва шайыхлардан. Мен, деп айта, яш болуп оьсгенли, анама сёз берген эдим, деп айта. Герти затны сёйлермен деп айтып, дей. О яшдан берли де шолай герти булан гелгенмен, дей. Бир керен Маккадан чыкъдым, дей, Багъдатгъа бармагъа, илму талап эте туруп. Магъа анам берди, деп айта, 40 динар харжгъа, баргъанда, шонда охуйгъанда харжгъа. Ва магъа анам сёз алды, дей, менден: «Уланым, не болса да гертини айтарсан», — деп. Гьамадан деген ерге етишген заманда, Иракъгъа барагъанда бир ёлда бир ерге етишгенде, бизин алдыбызгъа уручулар чыкъды, дей. Уручулар шо бизин караванны тутду, дей. Олардан бириси гелип магъа сорай, дей: «Сени булан не бар?» — деп айтып. Жап-жагьил яш бу яш, вакътиси, илму охуйгъан. Мен айтдым, дей, 40 динарым бар деп. О ойлашды, дей, мен гьали оьзюн мысгъыллай деп. فتركني, мени къоюп гетди, дей. Сонг башгъасы гелип менден, о да айтды, дей: «Сени нейинг бар?» — деп. Мен айтдым, дей, мени булан шулай шунча 40 динарым бар деп. Тамаша болуп булар алып, лап уллусуна алып барды, дей. Уллусу магъа сорай, дей, шогъар да айтдым, дей, 40 динарым бар деп. О заман тамаша болуп айтды, дей, къараса, 40 динары къайда бар? Муна шу ерде, шу ерде яшыргъан ерине чыгъарып, муна деп. Я, булай гертини айтмагъа сени ялгъан айтма къоймай эдим, ону табып болагъан ерде тюгюл деп, бугъар сорай. О айта, анама сёз бергенмен деген. Къарагъыз, къардашлар, анасына сёз берип, анасын алдатып, бола кёп, билебиз, жагьил яшланы, даим шо анасын алдатып тура. Оланы кюю нечик болажакъ? Ва герти айтгъанланыки нечик болажакъ? Бу айта, шулай анама сёз бергенмен деген. Шо анама айтгъан сёзюмде ялгъанчы болма сюймеймен деген. О заман уручу, азына иманы болгъан буса ярай юрегинде, къоркъув гелип оьзюгер де, къычырып, оьзюню опуракъларын йыртып, айтгъан деп айта: «أنت تخاف, сен къоркъасан ананга берген сёзюнгню бузмагъа, а мен Аллагьдан къоркъмайман», — деп, оьзю оьзюгер тамаша болгъан бек. Къоркъма да къоркъгъан. Аламны яратгъан Аллагьгъа ялгъан айтабыз, Аллагьгъа хыянат чыгъабыз, Аллагь гери ургъан затны гьарам этебиз деп, шо адам къоркъуп йылама башлагъан. Сонг айтгъан оьзюню бары да каравандагъы адамгъа: «Къайтарыгъыз, шолай караванны бары да алгъан затыгъызны къайтарыгъыз», — деген. «Мен Аллагьгъа тавба этемен мен шу яшны алдында», — деген. О заман ону ёлдашлары айтгъан: «Сен бизин башчыбыз эдинг, ёл гесегенде, — деп айта, — урлайгъанда. Гьали сен башчыбызсан бизге тавба этеген ёлда», — деп айтгъан. Гёресиз, бу яшны гертилигинден о гиши тавба этген. О гиши герти тавба этмекден савлай караван тавба этген. Гьар заман любой имам, любой къади болсун, насигьат этеген адам болсун, любой ишни башын тутгъан адам болсун, оьзю башлап адилли болса, оьзю герти болса, бар халкъ герти болажакъ. Оьзю саякъ айланмаса, оьзюню къатыны да айланмажакъ саякъ. Оьзю яхшы болса, оьзюню яшлары да яхшы болажакъ. Оьзю, сен атанга нечик юрюгенсен яшавда, ата-ананга, шо язылгъан бир архивдир деп айта. Шону сагъа яшларынг охужакъ дей. Сагъа да шолай болажакъ яшлар. Гьали эсгерейик, къардашлар. Бир керен Маймун бин Багьран деген гиши айтгъан, алим гиши: «Ялгъан бир-бирде яхшыдыр гертини айтгъандан эсе», — деген. О Шам деген гиши айтгъан, оргъуйну токътагъан бирдагъы гиши болгъан. «Ла, ёкъ, эргиши гьар заман, бусурман адам тюз затны айтма тарыкъ. Тюз зат гьар заман яхшыдыр», — деген. О заман о гиши айтгъан: «Араайта ражулан ясъа». Эгер, масала, сен деп айтгъан, яхшы, алайса яхшы буса деген. Бир гиши гёресен, къачып гетип бара. Арты булан, хынжал булан бирев бара оьлтюрмеге деген. О къачып бир ерге яшына дей. Сен не айтажакъ эдинг огъар деген. Шогъар шону бар ерин айтсанг яхшы боламы деген. Олай айтмас эдим деген. Она гьана, билдингми деген. Гьар заман яхшыны, тюзню айтма да ярамай деген. «Ал-кизбу милгьур рижал» деп арапларда айтыв бар. Ялгъан герти эргишилени тузудур деген. Туз. Гьали аш-сувгъа тузну нечик къоллайбыз? Заман-заман бир-бирде шолай къоллама тарыкъ бола деп айта. «Ва айбун», айыпдыр гертичи адамгъа, ва мен не билейим, гертини гёрген затымны айтдым деп айтса, шо сени гертилигинге айыпдыр дей. Нормальный адам шо затны айтмай. Бираз адам логически соображать этме тарыкъ шолай ерлерде. Гьали бирдагъы кёплери бола къатынына, гертини айтаман, юрегимде бар затны айтаман деп айтагъанлар. Къарагъыз, онда къатынлагъа да нечик айтма тарыкъ ерлери бар. Мен эшитмегенмен деп айта, алдатмагъа ярайгъан ерлени, скидка берилеген уьч ерде тюгюл эсе деген. Дав деген. Дав юрюлеген заманда шо вакъти ярай алдатмагъа. «Вал ислагь байнан нас». Инсанланы арасында маслагьатгъа айланамысан. Эки адам болмайсан ярашдырып, бираз къаймакълар къошуп, къыйышдырмакъ учун ярай деп айта. Гьали адамлар не эте? Адамланы къыйышдырмакъ учун ялгъан айтмай. Адамланы бир-бири булан эришдирмек учун ялгъан айта. Бир-бири булан ябушдурмакъ учун ялгъан айта. Шолай заман гелген, валлагь. Мен ону сёйлетдим, шо сёйлетип, бар затны билдим деп, шо лап отрывок этип, гесип бир ерлерин, оьзлер къыйышагъан кюйде отну ягъа. Олар ким бардыр? Ихвану шаятин. Шайтанланы къардашлары шолар. Неге тюгюл эсе, шайтан сюе ер юзюнде пасатлыкъ болгъанны, бир-бири булан бусурманлар эришгенни. Алайса, шолай болгъан заманда сени де, шайтанны да целлеригиз бир. Шайтанны къурдашысан сен. Гьали бу англашылды. Ва гьадисур ражул имраатагьу. Эр гиши оьзюню къатынына айтагъан заманда, ола сюймей буса да сюемен, ошатмай буса да ошатаман. Муна шо затлар ярай. Эрши буса да арувсан деп айтып. Амма олай юрегимде бар затны айтайым, сенден кёп арив бар, хоншунуку да арив сенден, онуку да арив. Бир бир амалсыз мен къалгъанман, магъа тюшмегенсен, ярамай эдим десенг, сен Аллагьгъа да аси болдунг, Аллагьны къадарына, Аллагь сагъа пайлагъан затгъа, ва зулму да этдинг къатын гишиге. Адамны бир заманда да сёгюп, мысгъыллап яхшы этип болмай. Валлагьи, гьар заман адамны макътагъан чагъы яхшы бола. Этген ашынга да аш этип бажармайсан десенг, дагъы этме гёнгюсюз болуп адам, любой билебиз, учителлер де, яшланы охутамысан, макътагъан чагъы, тавлагъан чагъы охума сюе. Адамгъа эшексен деп турсанг, айтып турсанг даим шу бир затны. Шу зомби йимик. А, мен эшекмен деп эсине гелеген болуп къала шу. Мен бир затны да бажармайман деп. Шолай къатын гишиге де ярай деп айта алдатмагъа, эри къатын гишини алдатма. О кепде къатынына да ярай эрин шолай арив сёзлер булан, исси сёзлер булан алдатмагъа. Амма ярамай къурдашын, башгъа таныш болгъан адамын, Аллагь гьакъ учун мен сени бек сюемен, Аллагь шагьат, сен саялы жаным беремен деп, о ерде ялгъан айтма ярамай. О къурдашынгны сагъа инандырып, бир гюн бир къуюгъа салып йибересен. О вакъти сагъа айтажакъ: «Я Аллагь, сагъа Аллагьны налаты болсун», — деп. О къурдашынга айтма. Асгьабалар сорай болгъан, бирев «Мен сени сюемен» десе, тутуп айта болгъан: «Аллагь шагьат этемисен шу айтагъан сёзюнге?» — дей болгъан. «Этемен» десе, уьч керен айландырып сорай болгъан: «Аллагь шагьат этемисен?» — деп айта болгъан. Неге тюгюл эсе, сагъа бирев «Бек къурдашыман, жаным беремен» десе, сен де огъар бек инанып, огъар гёре ишлер тутасан. Муна Аллагьны алдында огъар жавап бересен. Шолай, къардашлар, авруйгъан адамгъа, например, масала, билесен, авруйгъан адам бар буса, Аврув, рак аврувдан авруй буса, бирев де айтмай шогъар, авруйсан, шулай аврувдан оьлесен деп. Я, иншааллагь, олай болурсан, сав болурсан, докторлар яхшы деп айтды. Муна шулай ерлери бар. Гьа, сен оьлесен, сагъа 2 ай къалды деп айтды десенг, о 2 гюнден оьле. Шолай, къардашлар, гьар затны оьзюню ери бола. Герти зат ва ялгъан зат, экиси де ябуша деп айта бир-бири булан. Юрекге гиреген заманда. Бири гирсе, бири чыгъа деп айта. Экиси де одновременно ялгъан да, тюз де болуп болмай деп айта. Гьали къарагъыз, ахырынчы сёзюмню де айтайым, имам Шафиини шиърусундан, къысгъача уьстевюнден. Озокъда, кёп терен маъналары бар муну. Гертиликни гьакъындан. «إذ المرء لا يرعاك إلا تكلفا», – дей. Бир адам сени булан аралыкъны юрютмей буса, гючден тюгюл эсе, дей. Къарайсан, адам уьюне барсанг, о якъгъа бура бетин, бу якъгъа бура, къайда гетсенг де къоя, телевизоргъа къарай, телефонгъа къарай. Сен амалсыз олтургъансан, не этегенни билмей. Гёресен адамны гьалын, астаракъ. «فدعه», шону къой. «ولا تكثر عليه التأسف». Огъар айыплар этип айланма. «Эй, мен сагъа гелгенмен, телевизоргъа къарайсан, менден гьай», къой. Балики, юреги пашман вакътисидир. Астаракъ къоюп къой шо адамны. Бир узрусу бардыр, мен билмейген. Огъар ачувланып, огъар чанчып, тюртюп де айланма. Имам Шафии не дей? «فدعه», – дей, къой дей, эриш деп айтмай ону. Огъар бетлеме. «ولا تكثر عليه التأسف». Кёп этме дей огъар бетлевюнгню дей. «ففي الناس أبدال وفي الترك راحة», – дей. Инсанлар, орусчада «незаменимых людей не бывает» дей. Имам Шафиини сёзлеринде о да. Инсанларда ону орнуна башгъалар бар. «وفي الترك», ону къоймакъда рагьатлыкъ бар дей. Бир заманда да юрегингни биревге илип къойма, гьа, яда бир ишге, бир адамгъа, гьа, шундан айрылсам, битди яшавум, пашман болажакъман. Шо ерде жамаатдан айрыла алмай яраман. Не? Аллагьгъа да къой юрегингни. Аллагьу Таала юреклер, ругьлар деп айта. Бизин ругьларыбыз. Гьали булай айланып гёрюнген булан гьавалагъа чыгъып да айлана. Гьар ким юхлагъан заманда ругьу къайда? Адам уже полуживой бола адам юхлагъан заманда. Ругьу айлана. Шо ругьлары кимники ёлугъуп, ругьланы арасында арив бир-биринден къыйышып, арив сёйлеген буса, ёлукъгъан буса бир ерде, шолар бир-бирин сюе деп айта. Даже шо ругьлар бир ерде айланагъан заманда бириси этеген эршиликни гёрсе, эрши затланы гёрсе, шолар автоматически юреги шондан айрыла. Тайный илмулардан о. Китапларда токъташгъан зат. Биревюн бир де гёрмегенсен. Бир гёргенде сююп къаласан. Бар халкъ билебиз. Бир де этген заты да ёкъ сагъа. А биревлер бар, бир де гёрмегенсен, гёргендокъ шону алмай нафсинг, юрегинг алмай. Шо ругьлар деп айта. Ругьлар бир-биринден къыйышмагъан заманда юреклер алмай. О саялы бардыр муну бир яхшылыгъы деп, къой деп айта. Амма сонг айта, исключение эте бу ерде имам Шафии. Гьали орнун айта чы, гьали бир-бир кёплер къатынлар эрлерине айтагъанлар бола. Я, айрылсанг айрыл, сен болмасанг башгъасы болур деп. Муна олай да ярамай, къардашлар. Эр-къатын бир-бирине яшайгъан заманда. «وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا» деген. Амма юрекде сююв бар буса, яда эрден, яда къатындан, олай затны сёйлемежек, сабурлукъ этежек деп айта. Балики, адам бираз жагьил вакътисидир, эсде бар деп, сен сюе бусанг, сабурлукъ этежексен деген. «فما كل من تهواه يهواك قلبه». Бары да сен сюеген адам сени сюймежек дей. «ولا كل من صافيته لك قد صفا». Ва бары да сен искренний болгъан адам бар, таза юрегинг, жанынг, къанынг булан сёйлеген адам бар, бары да сагъа таза болмажакъ дей. Ай, гюзгю йимик къаравуллама бар халкъны. «إذا لم يكن صفو الودى طبيعة». Эгер сююв сизин арагъызда енгил кюйде болмаса деп айта. Оьз башына барасан спокойно, 2 сагьат олтуруп боласан, къырыйында хабарлап. Башгъа бек сёйлейген темаларыгъыз да ёкъ. Олтуруп чай да ичип, бир-эки сёз айтасан, юрегинг ял шо адам булан. Бир-бир адам бар, гирсенг, 5 минут олтуруп болмайсан къырыйында. Я Аллагь, къайдан гелдим деп. Къыйын шо адам булан олтурмагъа. Не теманы чыгъарсанг да бола, нече арив темалар сёйлеймен деп айлансанг да, болмайсан шонда, къыйын. «فلا خير في ود يجيء تكلفا», дей. Гючден гелеген сюювде онда бир яхшылыкъ да ёкъдур, дей. «ولا خير في خل يخون خليله». О кепде яхшылыкъ ёкъдур сагъа хыянатлыкъ этеген къурдашда деген. Гёресен, къурдаш, бир алдатды, бир сени кидать этди бир ерде. Къой ону, къардаш. Повторно ону айлангъанда, ону булан къурдаш болма. Шо адамны герти кюйде тавба этгенин билмей туруп, гьёкюнгенин. «ويلقاه من بعد المودة بالجفا», дей. Сени шончакъы заман сюйген, 20 йыл къурдашсан, 15 йыл къурдашсан, бары да этген яхшылыгъынгны унутуп, бугюн бир азгъына айыбынг бар. Хотя сени айыбынг бар буса, ташлап къоюп бола. Гьа, о англашылды ондагъы зат. Ондан яхшылыкъ ёкъ деп айта. وينكر عيشا قد تقادم عهده дей. Шонча арив, арив юрюгенсиз деп айта бири-биригиз булан, ону барын да, я не этгенсен деп. Аллагь гьакъ учун, алда бир нече гюнлер алда Хасавюртгъа бардым. 20 йыллар булан яш бар. Атасы арив, нече булан оьсдюрген, арив сакълагъан. Атасына къарап: «Сен магъа не этгенсен?» — деди. Валлагьи, бетине айтды атасына: «Сен магъа не этгенсен?» — деди. Шо атасы шону яман ерлеге тутулуп, туснакълагъа яхшы, хыйлы акъчалар да чыгъаргъан. Мен оьзюм билеген кюйде. Уьйде компьютер, оюн, бар зат бар, ятып тура диванларда. Ишлемей бир ерде де. Атасына айтды: «Сен магъа не этгенсен?» — деди. Атасы айтды: «Яхшы, алайса, балам, мен шолай буса, шолайдыр дагъы», — деп къойду. Сонг атасы айта уланына, буланы экисине эришегенин мен айтдым, маслагьат этмек учун буланы арасында. «Бу яшав яшав тюгюл», — дедим. Уьйде атасы ишге гетсе, анасына къычыра, къызардашларына къычыра, «Бу гиччи яш тюгюл», — дедим. Бугъар 23 йыллар, шолай 22, 23 йыллар бола. «Муну чыгъарыгъыз айрыча», — дедим. Адамлар алдын давгъа да йибере болгъан яшларын. Бу гьали оьз башын оьзю гёрме тарыкъ чарасын. Чыкъсын квартирагъа да яшасын. Иншааллагь, огъар башына тийген заманда билежек. «Квартираны гьакъын да берейим, алайса айрыча чыкъ», — дей атасы. Айтдым: «Квартираны гьакъын да берме», — дедим. Шо оьзюню мангалай тери булан къазанагъанны шо вакъти билежек сени къадиринг. Она биз бек аявламакъдан о бизин яшларыбыз ахырда бизин таптай. Оланы тарбиялама тарыкъ. Малны, акъчаны къызгъанмакъдан тюгюл, олагъа берсенг, бузулмакъ, бузула сен себепли. «Саламун ала дунья», — дей. Салам болсун дюньягъа. Ай, давай, до свидания деп нечик айтасан биревге? «Иза лам якун бигьа садикъун садукъун садикъул ваъди». Дюньяны бир маънасы да ёкъ, бир багьасы да ёкъ. Оьзюнде ким болмаса деген, герти къурдаш болмаса деген, сени янынгда табулагъан. Ва герти айтагъан, ваъдасында табулагъан деп айта. Адилли. Бираз узакъ охусам, къардашлар, узакъ болажакъ. Шу затлар булан англап, эс табып, тарбияланып, магъа да ва сизге де Аллагьу Таала юрюмеге тавфикъ берсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.